Nyan cék-cék droe desya. Teungku peukeureuténg ôk, lé rebonding ôk na desya. Tanyong bak gurée teuh seumeubeuet. Sabab na bonding nyang desya, na nyang hana. Toh bonding hana desya, woe inoe, cok ôk pasoe lam koran, ju gusok bak lakoe. Teupat, insya Allah teupat. Malam neugusok, singoh beungoh keureuténg lagée Indomie maté kompor. Hana masalah nyan. Nyan keuh bonding cit teupat. Tapi nyang masalah nempel ubat bak ôk, teuh tamanoe hada, han trok ié. Nyan masalah. Makanya peureulée meurunoe iéleumé fikah meunyo tatu'oh kiban cara meungasah seumayang. Contoh nyang nempel bak tuboh nyang han trok uduk. Kan teuk peugah bagian nyan. Nyang keudua, sombong ureuëng. Kareuna na ilmu, bacut geubi malém lé Allah, embong maté ilmu. Kalon gob ngon iku mata. Awak beuet lapék kitab. Sang droe bak teungoh ju geubeuet. Ulama kitab geukarang hana sombong. Al-Fakir menuliskan sebuah kitab, mudah-mudahan menjadi manfaat bagi orang yang baru belajar. Kitab geukarang Al-Fakir geuseubut. Nyang kitab geukarang. Geutanyoe kitab ulama tabaca salah baréh lom. Meutuléh daripada tajeuet baca darah padi. Malam beungoh ada rumpok surah. Nyang kitab Jawoe, nyang kitab Jawoe masalah, baréh sama-sama. Cikalon dalam kitab Siyarus Salikin bak bab akikah. Ibu dan ayah sunat pada hari ketujuh daripada lahirnya, pertama menamakan bayinya. Kedua, sunat menghakikahkan laki-laki dua kambing, perempuan satu kambing. Dan ketiga, sunat mencukur rambutnya, bak puwoe nyan na meuho. Nya kambing. Uroe hakikah botak kaméng gob. Itu nyang lé ureuëng peue jeuet meunoe bulée kaméng ka gadôh. Hai, lam kitab ubé raya tuléh, kuseupeu kitab lé. Sunat kasih nama bayi, kedua sunat hakikahkan laki-laki dua kambing, perempuan satu kambing, dan sunat mencukur rambutnya kambing. Padahai rambutnya bayi, salah puwoe. Makanya kitab ulama tabaca bék embong that. Mentang-mentang tanyoe ureuëng dayah, tarumpok surah seumayang janazah ureuëng agam ulée u Teunong, ureuëng inong ulée u Barôh. Woe dari dayah, jungkat keu teungku imum, peue hana neubeuet di droeneuh? Manyét peuduek ulée keunoe sagoe-sagoe, ureuëng agam ulée u Teunong, ureuëng inong ulée u Barôh, meunan geutuléh lam kitab, peue hana muphom droeneuh? Teungku imum, hana muphom. Neubeuet, neubeuet. Duek gob teungku imum, duek droeneuh, manyét-manyét salah peuduek. Ekstrem that jeuet keu teungku. Padahai seumayang manyét memang na surah, ureuëng agam ulée u Teunong, ureuëng inong ulée u Barôh. Na surah meunan. Kareuna dong imum ureuëng agam mantong bahô, dong imum ureuëng inong mantong pusat. Kareuna ureuëng agam leubeh brat desya ék bahô gaki. Ureuëng inong dong imum mantong pusat, kareuna brat desya ék pusat u ateueh. Ulée hana geutôb, babah hana seungab. Hah? Ha, mari keunong droe kan? Mari. Ha. Tapi, barangkaho sah. Oh, meuseulangah. Teungku, gampông lôn, ho-ho galak teungku imum peuduek ulée. Sah, sah. Ureuëng agam keudeh ulée pih sah, ureuëng inong keudeh ulée pih sah. Barangkaho sah. Asai bék manyét neupeudong. Tapeudong ada jeuet seumayang, masa imum dua boh. Jadi tanyoe jeuet keu teungku bék ekstrem that, beu es krim, beumameh. Bék lé, ron mak meunyoe meurumpok meulintée teungku na galak lé. Ka teulat. Kabeh neupeukawen baru peugah galak. Jameun teutôk teungku rumoh hana kupu, hana mata. Adik-adik nyang agam-agam jak beuet. Malém, lôn jak beuet, jak sikula tamat man. Eh? Tapi jameun, sampai nuhat teuingat keu Walidi. Tiep kuwoe sikula geupeudong hanjeuet mabai. Glah dua lôn beuet, geuseumeubeuet glah sa. Glah lhée lôn beuet, geuseumeubeuet glah dua. Tiep geupeudong aneuk murit ikalon di lôn. Teungku, dong, ka iem keudeh. Kumohon bak Walidi, Walidi, bék neupeudong, ikalon lé aneuk miet dong. Nyan teutap bak pendidikan bah na geupeureumeun tanyoe. Aneuk miet wék-wék lé binéh balée, dong teungku, preh teumalam peudong kah. Ya. Ah, nyang ubit-ubit jak beuet. Malém singoh. Ci meunyoe meulintèe na teungku, kok brat seunang. Nyoe puasa itu. Demo. Allahu Akbar. Ilikot mak tuan. Mayup, miwa, seunang mandum. Nyoe ureueng inong, dai geuteukeubit teungku imum, ka geuteukeubit kat salop tabeng, soe imum. Teungku imum salop yue, beuputôh tabeng-tabeng gob. Dara barô likot. Teungku imum su bak lagak. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ya Allah. Dara barô hati berbunga-bunga. Sampai teungku imum abéh baca ayat geurukuk, Allahu Akbar. Makmum beurukuk, dara barô kapaloe hana baca Fatihah. Bak deungoe Fatihah teungku imum ka tuwoe Fatihah droe jih. Tinggai la sholata liman yaqra bi Fatihah kitab, tan seumayang tan Fatihah, pada tan dah keudeungoe rukuk aju bismillahirrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu. Na jamaah sampéng agak bangai bacut juga. Hoi, peue Fatihah deungon rukuk? Habéh reuloh seumayang gob teubom teujik gara-gara jih. Makanya meunyoe peureulèe meurumpok teungku, jak jok aneuk bak dayah. Peulom nyang cantik-cantik. Hana trép iteumé po teungku gampông. Teungku bai ék beuet teubalèe teungku. Aneuk miet barô ah? Barô teungku. Bak gampông? Batang Supéng teungku. Kuliah na jak lé? Ka tamat teungku. Tamat peue? MAN teungku. Kan kuliah Fakultas Perguruan Tinggi Kebidanan Kedokteran, kerja bak bank? Hana galak teungku. Lôn galak jak beuet. Alhamdulillah. Keu teungku na galak? Insya Allah. Ladé teungku, breueh, breueh. Nyan teungku, 3 minèt ateueh kitab, 6 minèt ateueh jih. Malam singoh ilakèe ék teungku laén geukheun, bèk mayang bak ulèe até. Sabab meunyoe ék teungku laén, meuramah, icok keu jih teuk. Sakét ulèe, koyok peunoh ulèe, teutap ék beuet. Idong teukeudukui roh geutangah. Wah, ngon, ayah, nyoe, nyoe. Ikheun lé murit, "Teungku, kan tron keudeh sakét ulèe." "Memang." Sabab nyoe ék teungku laén icok gob. Uroe Jumat ka trok mak Matang Supéng jak saweue. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ho mi jak?" "Jak kalon sinyak teungku mondok dayah." "Alhamdulillah." "Barô mi?" "Barô." "Oh nyo. Soe nan?" "Si Pulan." "Oh, balèe lôn ibeuet teungku." "Oh, alhamdulillah, teungku jaga-jaga siat-siat lôn, lam plôk, lam plôk." Geutam upai jaga bak teungku nyan lom. Hana trép 2 buleuen ka gak lakèe, puwoe gampông, teungku peudong dayah, ummi ka jeuet keu umi. Trok jamaah uroe raya jak com jaroe teungku, ka com jaroe ummi. Ummi 2 buleuen. Makanya adik-adik jak beuet. Nyang inong-inong jak beuet, ka hana jeuet keu teungku inong, beujeuet keu inong teungku, ka beureh. Ah, mana iron mak-mak nyoe peureulèe meulintèe teungku bahagia. Jadi jeuet keu teungku bèk sombong. Kiban cit, beurumèh-rumèh. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Nabi Muhammad geubangkét keunoe bumoe yue peugöt akai ureueng. Maka innal insan surataini, manusia dua bentuk, na khalqa wa khuluqa, bentuk luwa, bentuk dalam. Dari dua bentuk bercabang peuet, na manusia lagak luwa dalam. Soe? Rasulullah. Nyan lagak luwa dalam. Nyang keudua, manusia lagak luwa hana lagak dalam. Soe? Abu Lahab. Keujeuet nyang lagak-lagak, nyang cantik-cantik, brôk akai, aneuk keumuen. Abu Lahab. Nyang keutiga, manusia hana lagak luwa, lagak dalam, Sabit bin Qais, Bilal bin Rabah. Fisik kurang, tapi dalam ku lagak. Sabit bin Qais ka geujak bak Nabi, "Ya Rasulullah, suami lôn teugeudong ngon sahabat laén weueh lôn." Peue jeuet, sahabat laén kok idong mancong idong-idong, suami lôn han peugah. Tapi suami lôn paih gét akai, maka cinta lôn keu gobnyan hana gadôh-gadôh. Ureueng lagak luwa, lagak dalam hana lagak luwa, teumaté sapat ngon Sabit bin Qais dan Bilal bin Rabah. Nyang keupeuet na manusia luwa hana jeulaih, dalam hana jeulaih. Abu Jahal. Abu Jahal. Tapi nyang poh Abu Jahal aneuk muda. Aneuk muda nyang poh Abu Jahal. Nyang keujeuet meunyoe kon peumuda nyang geurak buet agak rumit bacut. Karena peumuda nyan tulang punggung, depan aneuk muda. Nyang poh Abu Jahal aneuk muda. Ya. Jadi, Cucukkan peudeueng bak boh fa Abu Jahal. Rhot Abu Jahal teuguda. Nyan ban keukuatan aneuk peumuda. Ka sesuai lagée Abu peugah bunoe, "La firara illa bil quwwah, la quwwata illa bittihad, la ittihada illa bil